Ya. Laban nyangka bala mayuh mulai ke diri empu, ya nyangka nya bisi uhh program ujung taun laban kitai nemu sehari tu hari ti ke penudi untuk taun tu. Nyadi awak ke meransang semua bala kitai enggai ke lagi kami ke ba mua tu ba menua kami din changgak-changgak perau speedboat ngelaban umbak ulih tungkup ah. Ya. Bala ke rumpas-rumpas au, awak ke ngemenuh ke ke mua kitu. Kitai deka neruska gempuru kitai pagi tu. Lalu kitai nemu sehari tu hari ke penudi untuk 2023 lalu perening sepiak kiba kanan kitai nyangka agi orang ke sama enggau kitai begulai iya ke beserimbai enggau kitai kini. Ya, enti iya enda sama orang baru meh nya. Ya. Okey. Asai ku mayuh utai ti udah ka ditinggalka kitai sehari tu ba taun 2023. Tang taja baka nya utai nya nyadika warna iya, colour iya. Utai nya enda tau enda ditinggal kitai. Jangka nya bisi nya colour mirah, bisi colour hijau, colour kuning tauka colour putih. Ya. Nyadi awak ke nya ditinggal ke kitai ba hari ti ke penudi ba taun 2023 tu tang ba uhh kitai itung jam seiku berapa jam agi kini kitai tu ka tama. Ukai munyi ko Joshua nya tiga hari da ukai berapa jam agi ya 17 jam kitai ka tama ngagai 2023. Nyadi aku pechaya ba taun 2023 Tuhan udah merekatka kitai lalu lebih agi ba taun ti 24 Tuhan mega lebih agi deka merekatka kitai. Munyi ku leka jaku Tuhan ti dikunsi pastor pagi tu tadi ba Masmur 121, Ari ni penulung kitai datai? Penulung kitai datai ari Tuhan ti pemadu tinggi. Amen. Nyadi ba taun 2024 aku pechaya penulung nya ukai semina penulung Tang Iya nyadika Apai kitai. Amen. Apai ti megai jari kitai. Apai ti enda kala ngelengkaka jari kitai. Siti jaku kitai anang ngitaska jari Tuhan. Amen. Nemu kitai jaku ngitas, Tuhan ka megai, eh nibuh nemu aku. Ukai, anang baka nya. Tuhan megai jari kitai. Tuhan nyebut nama Iya Immanuel. Tuhan enggau kitai. Ba taun 2024 aku pechaya Tuhan merekat kitai diatu, lebih agi Tuhan deka merekatka kitai ba taun ti deka datai. Ya, nyadi awakka kitai meda nama tai ke deka dikereja kitai asai ku lebih agi ngagai uh, malam tu iya nya countdown kitai. Kitai berengkah 9.30 ya. 9.30 kitai berengkah reti nya kitai datai sebedau 9.30 ba endur tu. Kitai uh, Nyembah Tuhan, muji Tuhan begulai ya. La udah nya kitai deka datai ba uhh endur kitai ngitung munyi ku orang detik ya ya ba uhh pukul 12 tengah malam endur kitai deka nama ke diri empu. Aku pechaya awak ke nadai siku kitai tinggal au. Leka jaku ba Galatia madah aram kitai sama mai ma pangan diri besaup Galatia 6 ayat 2. Awakka kitai besaup meransang pangan diri. Ya, nyengka nya bedau sedar kini enggai kiah agi tinggal ba taun 2023 tang kitai meransang pangan diri. Ya, nyadi meransang semua bala kitai ulih ngenataika diri empu. Ya, nyengka kitai lemai legi makai enggau diri sebilik kini, begulai enggau diri sebilik tang udah nya sebedau pukul semilan setengah kitai ngenataika diri empu ngagai gerija. Ya. Bisi ditu magang kitai lemai tu. Ya. Laban nama kebuah siti pengawa kitai ditu mega kitai deka nyembah Tuhan begulai muji Tuhan gaga ati deka tama ngagai taun 2024 lalu kitai mega deka besampi begulai ba endur tu. Ya, kitai deka besampi begulai ba endur tu. Jadi nya meh awakka kitai terus nyediaka diri empu kena kitai malam tu lalu kelimpah hari nya mega uhh kitai nyangka tu dikereja kitai ba taun baru ya kitai neruska pengawa kitai ti gempuru besampi malam hari tiga ya udah nya uhh house group kitai mengkang diteruska kitai ba uhh taun 2024. Ya, nyadi awakka. terus nyangka jaku siti upgrade ke pengawa kitai. Pengawa gempuru besampi nyangka taun tu kitai enda kala enggau tang awak ke taun 2024 kitai meransang diri empu. Kitai meri awak ngambi awak kena kitai ngenataika diri empu ngagai pengawa gempuru besampi. Ya, udah nya house group kitai mega ya nyangka Taun tu kitai udah chukup aktif kini tang awakka kitai ulih menjangkau ngerembai ngagai bakih ngagai pangan kitai ngagai jiran kitai kini ya ti beserimbai enggau kitai. Awakka ulih enggau kitai sama-sama dalam house group kitai ya. Nyadi awakka nya utai ke deka dikereja kitai. Kitai enda ngereja tu ukai nyadika rutin ya tang tu nyadika komitmen kitai lebuh ba taun 2024 awakka kitai sama-sama ngambi komitmen ba utai ke dikereja kitai ya. Nyadi nya utai ke deka nyadi ba kitai berengkah hari malam tu ngagai taun ti deka datai. Nyadi enggau tu sekali baru. Bedau ngelaluka bala tadi ya. Ngelaluka semua bala munyi ku aku tu hari ti ke penudi kitai ba taun 2023. Ya nyuka enda ingat nyebut 2023 laban nyuka lenyau. Ya. Jadi awak ke kitai terus ya. Jadi ya asai aku aku gagit ka tama ngagai 2024 laban pechaya Tuhan ti ngiring kitai, Tuhan nyedia jalai, indah nadai jalai Tuhan deka muka jalai ngagai kitai. Nya meh pengarap ti degahka kitai ba Tuhan. Ya. Nyadi aku ngemai kitai, meransang kitai, awakka kitai sama-sama bela ulih ngambi bagi malam tu enggau begulai ba endur tu. Ya, enggau begulai ba endur tu. Nyadi, okey, enggau tu aku ngangkatka kitai bediri. Kitai deka neruska gempuru kitai. Munyi ku aku tadi, ya, penulung kitai semina ari Tuhan siku aja. Tang siti utai ti nyadi kerinduan Tuhan ngagai setiap pengidup kitai. Tuhan inginka kitai nemu Iya sebagai Apai kitai. Ya, Tuhan inginka kitai nemu Iya ti endur kitai manggai kediri empu, ngelempai kediri empu. Laban kitai enda ulih kediri. Aku pechaya 2024 utai ti ditempuh kitai, kitai enda ulih kediri. Tang begunaka Apai ti ngiring kitai. Apai kitai nya, ba Yesaya semilan ayat enam madah, Iya Apai ti meruan belama iya. Apai ti enda kala ngelengka. Apai ti badas. Apai ti seruran ngangkatka anak iya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke hari sehari tu Tuhan. Taja tu nyadi baka hari ti kepenudi ba endur kami ngegah ke pengidup kami ba 2023 tu. Tang kami pechaya Tuhan ti udah merekatka setiap pengidup kami. Setiap utai ti ditempuh, setiap utai ti dikereja, utai ti ditengah kami, utai ti digaga kami, kami pechaya Tuhan ti udah enggau kami. Lalu sampi kami mega Tuhan, lebuh kami tama ngagai taun 2024 ti deka datai dalam detik berapa jam da agi, Tuhan udah nyediaka utai ti badas. Tuhan udah muka pintu ti badas ngagai setiap pengidup kami. Indah awakka dalam setiap utai ti badas nya, nya nyadi utai ti pemadu badas disediaka Tuhan ngagai pengidup kami. Indah Tuhan mega nyediaka pengidup baru. Indah pengerai, keselamatan, penerobosan terjadi ba pengidup kami. Baik nya secara peribadi Tuhan, indah secara keluarga, lalu secara gereja kami. Kami deka meda Tuhan muka pintu baru ngagai kami. Terima kasih Apai. Nuan Apai kami amat Apai ti badas. Lalu kami amat-amat begunaka Nuan. Lebuh kami nyingkang kami tama Tuhan ngagai taun baru tu, awakka Tuhan ti megai jari kami. Tuhan ti megai ngiring kaki kami. Awakka setiap singkang kami nya ditentuka ulih Tuhan. Nya dibai Tuhan ngagai pengidup kami. Laban kami pechaya lebuh Tuhan ngemai, lebuh Tuhan ngiring kami, nama utai ti di. Mua kami. Kami nemu Tuhan udah dulu iya muka iya ke kami. Terima kasih Tuhan berkat ke semua bala menyadi aku ti ba endur tu. Indah ti enggau kami live pagi tu mega. Awakka dini-dini endur kami jari Tuhan ngelawa setiap pengidup kami. Indah darah Tuhan diunsaika ba setiap sukut endur kami diau. Indah ba endur tu, kami ngasaika pengelikun. Kami ngasaika sukacita Tuhan, damai Tuhan ba setiap pengidup kami. Awakka pagi tu, kami enggau ati ti gagit, gaga, andar deka tama ngagai taun baru. Lalu kami angkat baka Tuhan ti ngemai anembiak Tuhan pansut. Kami pansut enggau pengerai, kami pansut enggau sukacita, kami pansut enggau kemenangan ti datai ari Tuhan. Ari endur tu ba tama ngagai taun baru tu. Terima kasih Tuhan. Berekat ke setiap iku kami, berekat ke semua bala raban kami ti datai pagi tu dalam gempuru kami tu. Kami pechaya tu ukai gempuru ti rutin ngagai kami, tang tu gempuru ti luar biasa laban Tuhan hadir, laban Tuhan bisi ba endur tu. Kami nemu Tuhan deka ngereja utai sesuai nitihka peneka Nuan ba setiap pengidup kami. Berekatka, berekatka lebuh kami nyembah muji Nuan. Berekatka pastor kami ti ngemaika kami leka jaku Nuan. Awakka pagi tu kami terus ngasaika hadirat Tuhan ti luar biasa ba endur tu. Awakka nya ti ngasuh kami ngasaika pemenang nya terus nyadi ba pengidup kami. Apai terima kasih awakka iya ti sakit Tuhan ngangkatka kami pagi tu. Iya ti dalam pergumulan Tuhan oh meri kami oh sukacita ngasaika pelepasan penerobosan dalam setiap pengidup kami Apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Apai. Awakka Nuan terus merekatka kami. Dalam gempuru Nuan tu Tuhan Jesus, hadirat Nuan bekuasa. Oh kemuliaan Tuhan ngemenuhka endur tu. Terima kasih Apai. Terima kasih. Nama Tuhan dimuliaka, nama Tuhan dikemesaika. Semina di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Selamat pagi semua. Haleluya. Aram kitai muji Tuhan, aram kitai ngangau nama Iya. Jesus Kristus Tuhan, Raja Pemaik. Haleluya. Woo. Amen. Haleluya. Amen. Ngangau ke nama Jesus. Aram pada kekuasaan. Atas semua ya. Nama Jesus yang pemunting kuat. Nama Jesus bentengku buting teguh. Nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku putih teguh. Amin Tuhan terima kasih. Nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya. Amin. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Nuan cukup manah. Nuan cukup mentas Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Kami bersyukur ya Tuhan. Laban Tuhan manah ya Tuhan. Terima kasih. Oh. Allah Roh Kudus, penuhi kami. Ku rindu kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus. Terima kasih. Ubah hatiku, jelikanku, jamahlah ku rindu hadiratmu. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu. Ku ngangkat atiku, ku meda pengudus Nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu. Lebuh ku Lebuh kami nyembah Nuan, kami percaya Roh Nuan bekerja. Lebuh ku muji Nuan, Nuan diangkat serta dipuji. Ku ngangkat atiku, ku meda pengudus Nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, ku ngasai Nuan bisi enggau kami. Ku ngangkat atiku, ku meda pengudus Nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu. Ku ngangkat atiku ya Tuhan, deka muji nyembah Nuan. Oh, Kudus sucikan hati kami, Kudus sucikan penghidup kami Tuhan. Kami percaya ya Bapa, Engkau hadir di tempat ini ya Tuhan. Biarlah pujian sembah kami berkenan di hadapan-Mu, menyatakan kebesaran kuasa-Mu. Sucikan, kuduskan hidup kami. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkaulah kekasih jiwa kami ya Bapa. Kami percaya ya Tuhan. Setiap hari ya Tuhan, Engkau menggendong kami ya Tuhan. Engkau memegang tangan kami ya Bapa. Sehingga sampai hari ini ya Tuhan, Engkau masih tetap sama. Kasih kuasamu ya Tuhan selalu baru setiap pagi. Oh, oh, puji nama Nuan ti kudus. Haleluya, Kau sungguh baik. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Besar kasih setiamu ya Tuhan. Besar kasih setiamu ya Tuhan kepada kami ya Tuhan. Terima kasih. Terima kasih. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah ya siku belama-lama ya. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah ya siku belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah ya siku. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah ya siku. Amin, haleluya. Belama-lamanya. Nuan meh Raja kami. Nuan meh Tuhan kami. Belama-lamanya Tuhan. Kami nyembah Nuan siku. Oh, belama-lamanya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Nuan cukup manah, Nuan cukup pantas ya Tuhan. Aku ka Aku ka besuka. Nyembah ya siku. Aku ka besuka. Nyembah ya siku. Aku ka besuka. Nyembah ya siku. Haleluya. Nuan cukup manah. Nuan cukup mentas ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh pembesai kuasa kasih Nuan Tuhan nadai banding. Semina Nuan ti patut dipuji disembah. Semina Nuan ti patut dipuji disembah. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. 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 Dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar, termulia. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan, bumi dan syurga menyanyikan kemuliaan namamu. Hosana, Hosana, layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar, termulia. Layak dipuji, disembah, layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar, termulia. Namamu Besar, termulia, besar, termulia. Amin. Nama Tuhan besar. Nama Tuhan diketinggi. Nama Tuhan diagungkan. Oh, nama Tuhan di ari atas segala nama. Nama Tuhan di ari atas. Raja ari atas segala raja, Tuhan ari atas segala Tuhan. Nama Jesus. Nama Jesus. Ia ti diagungkan. Ia ti diketinggikan. Sapa ti ulih dibanding ke ngau Nuan, Tuhan? Nadai. Sapa ti ulih di, disemaka ke ngau Nuan? Nadai. Nuan nadai tandingannya, Nuan nadai bandingannya. Jesus. Jesus meh siku aja ti empu semua mulia. Semua basa, semua puji. Jesus. Tinggi ke nama Nuan. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan kita dekat menunjukkan piring pemeri kita. Piring kena emuji. Oh, jadi piring ke bawah rengut dijual ke kita ngagai Tuhan. Piring. Tik datai ari ati. Tik nyebut Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih. Tuhan berkat piring pemeri tu Tuhan. Dia dah lebuh balang ngejuk ke piring pemeri tu. Awak ke berkat di, dilimpah ke nuan. Oh, dicurah ke nuan ngagai tiap ikut bala. Dalam nama Jesus. Haleluya, haleluya. Amin. Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesus. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Terima kasih ke pengasih Nuan, Tuhan. Terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan Jesus. Berkat piring pemeri tu Tuhan belipat ganda kena ngelekai, kena ngemesai ke perintah Nuan Apai. Lalu nama Nuan siku aja diketinggi ka. Semua puji, semua basa nanggi Jesus siku aja. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 So, ujung tahun tu oleh semua bala anak ngau bala indai. Ya. Okay, lalu semua bala anak ngau uh, ne, ne buah tanya pagi tu au. Okay, semua duduk dalam dalam hall ya. Okay. Amen. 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 Padang urus pihak Tuhan kita ibadas. Amen. Amen. Lalu terima kasih ngagai ya brother Julai ngau sidak sebilik bisi ditu ngau kita tempiak jari ngagai sidak ya. Amen. Haleluya. Lalu rindu uh, temu ya. Amen. Lalu uh, uh, brother Julai uh, ngagai bala kita ke bisi nak bekelala ngau ya ya siku orang ti dulu ngau kita bertumbuh ke gereja atau kemari ngau ditu ya berpun nama ya. ya. Lalu Tuhan berkat kita semua. Amen. Amen. Lalu um, ya, manah pelaba aku sebedau kita ningal ka jaku Tuhan, kita bisi uh, enti nitih ka ujung lagi tang sepi aku manah kita ngereja tu dulu diatu ka dedication uh, uh, anak menyadi kita Jane seduai uh, tu Dua iku diberi Tuhan dedication pagi tu. Okay, cukup manah nal. Okay, sehari nya laban covid enda ulih enda sempat lalu diatu Tuhan meri seduai iya siku da apin lama ti ke udah lalu enggau tu ngenatai ke nuan kitu jin. Okay, ya Amen, amen. Wow, sigat mai tu ga. Ha. Okay, kita sampai ke sida ya. Oh, aram semua kita ngeda ke jari kita ngagai sida ya ngasuh Pastor Philip sampai ke sampai ke siapa nama anak? Jemaima. Jemaima. Ni orang puji Jemaima tadi. Kamu. Okay, Twin. Jotem. Ah, Jotem ke Jemaima. Aram kita sampai ke sida ya. Pagi tu kami meda dua iku anak kami debai diserah ngagai nuan Tuhan. Kami nyerahka Jemimah enggau Jotam ngagai jari nuan. Tuhan anak ti dipilih nuan, anak ti ada-ada ari apai indai iya. Kami pechaya tu ukai satu kebetulan tapi rencana Tuhan ti chukup iya manas nyadika anak tu nyadika berekat mai pemenang mai pengaga. Lebih agi nya Tuhan anak tu deka nyadi anak ti matak serang dalam pengawa beperang ba dunya tu. Oh terima kasih kami besampi nyerahka apai indai iya berekatka apai indai enggau penemu dalam lebuh sida ngemesaika anak tu Tuhan. Kami besampi anak tu diseliahka ari utai ti enda manah oh digeraika ari segi tubuh jiwa enggau roh iya mansang ari segi penemu runding enggau jaku iya oh lebih agi bepenemu dalam dalam jaku nuan Tuhan. Kami besampi dalam nama Jesus oh urapan oh Tuhan ti datai nurun ngagai apai indai nya nurun ngagai anak tu Tuhan. Sida nyadi orang ti pemela Nuan, sida nyadi orang ti nangi ngasika Nuan, sida nyadi orang ti bebasaka Nuan lalu ngemuliaka Nuan sepemanjai umur pengidup sida iya. Terima kasih Apai, pujika nama Nuan diatu enggau belama iya. Dalam nama Jesus kitai semua deh besampi. So nyebut Amen. Wah sekali dah tempiak jari ngagai bala sida ya. Amen. Amen. Haleluya. Tuhan kita badas. Okay, uh, nyadi kita Matthew mega berapa hari ti udah hari berapa? Diberi diberi Tuhan uh, siku anak indu bajik nama iya. Okey bajik. Okey uh, lalu uh, uh, so Matthew bertambah siku dak lalu tiga iku ngau Matthew. Tiga iku kan? Ya, tiga iku ya enggau Matthew. So Tuhan merekat merekat mayuh bala uh, ba taun 20 23 tu ya ba pengujung tu. Amen. Wow, wow. Ni awan kan unik awan tadi nadai ya nah. Oh, okay. Amen. Okay, lalu uh, Christmas baru habis. Okay, so minta ampun aku nadai ngusung ngagai bala. Okay, ba semua siku nadai meda lawa aku ba 25 nya laban uh, nantu nantu berpengerai saya. So uh, Tuhan merekat semua bala aku ninga mayuh pengerami bala. Okay, so dia tu kita dekat nyambut tahun baru sehari tu berapa hari bulan? 31 hari bulan. Pegila udah tahun baru. Okay, so malam tu kita bisa countdown pukul 9.30. Lalu harap ke bala oleh ngadatai keren pukul 9.30 udah makai ngau diri sebilik menyak ya. Tang kena kita nyambut tahun baru. Jadi ya kita rempu. Okay, kena kita nyingkang ngagai 2024 nama pengadang kita. Okay, nama pengadang kita. Tahun yang ke udah, tahun yang ke udah kita ngelengkak kenya. Ya, kita ninggal kenya. Nya terkumai kita sejarah. Pada ngurus pihak sejarah. Bak sejarah nombor satu kita boleh belajar ke nama utai ti nyadi, nama utai ti udah nyadi. Okey. Kita boleh belajar tang kita nak ngasuh. Sebut nak ngasuh. Sejarah kita Jakuk laut menghantui penghidup kita. Tahu ke? Jakuk lama kita iban ngema penghidup kita. Ada ngasuh yang ngema kita, ada ngasuh yang ngikat kita. Ya, laban bak tahun baru Tuhan bisa utai tik baru, utai tik mana agi disedia ke ngagai kita. Amin. Pada ngurus pihak utai tik mana agi. Ya, enti Tuhan udah merekat nuan bak tahun tik ke udah. Tuhan dekat lebih merekat nuan bak tahun tik datai. Laban yang ngau kita ba, amat nak. Ya, so bak lekan jakutnya aram kita maca ke jakut Tuhan bak bab Mazmur. Bak bab Mazmur 85. Sebutlah ke jakut 85. Okey, baca baris ke 9 terus ngagai baris ke 11, ya. Baris ke 11. Okey, udah temu magang? Okey, aram kita baca. 1 2 3. Ya tetap dekat ngidup ke sida ti ngemesai ke ya. Lalu kuasa ya ti ngidup enang meruan di menua kami. Pengerindu ngau pemenal dekat datai serta pengelurus ngau pemayak dekat bertemu. Penaluk mensia dekat niki ke atas ari dunia. Lalu pengelurus Allah Ta'ala dekat nilik ari serga. Dekat nilik, perhati ke kejakuknya, dekat nilik. So nama pengadang kita, lebuh Tuhan berjakuk mensenyak ngagi kita. Nama pengadang kita, pengadang kita bak tahun tik baru, tik ke baru tu, tahun 2024 tu. Tahun baru, tahun berkat. Amin. Sebut kejakuk, tahun berkat. Tahun baru, tahun kita ngeremai. Tahun kita bertambah. Amin. Tahun kita ngeremai. Tahun kita bertambah. Banyaknya secara fisikal. Ya, fisikal kita menyaksikan kita bersampai ke anak tadi. Matthew megak nak lama dak kita kat bersampai ke anak ya. Kadang anak bisa menantu kini buat tahun baru dah. Wow, dah. Wow. Si kadang anak bisa menantu kini, nak kan bertambah na ya. Amat nak. Ya, bertambah bah. Cikgu, betul tak? Okey. Nguak un, bertambah kawan. Au cuk ngawan ko ya. Okey. So kita bersampi utai tik badas tahun dekat nyadi bak tahun baru tu. Amin. So nak magi pengadang kita. Pengasih Tuhan majak. Majak nama majak datai. Pengasih Tuhan majak ngelekai ngagai ngagai penghidup kita. Pengasih Tuhan majak ngelekai. Lebuh kita nyingkang ngagai tahun 2024 tu. Kitai bepegai ba nama? Ba semaya leka jaku Tuhan ti baru udah dibacha kitai tadi. Amin. Ba nama tadi? Ba semaya leka jaku Tuhan. Nya kebuah aku selalu nyebut utai munyi tu. Anang ngasuh utai ti ngelingi kitai nentuka singkang kaki kitai ngagai taun 2024. Anang ngasuh ke anang ngasuh emosi nuan, sebut ke jaku emosi. Pengasai nuan nentuka singkang kaki nuan ngagai 2024. Tang awak ke leka jaku Tuhan, semaya leka jaku Tuhan, bepegai ba jaku Tuhan ti nyadi kelalau tenggau singkang pejalai kaki nuan, nya ti nentuka pengidup kitai. Amin. Nama ti nentuka iya? Jaku Tuhan. Lalu jaku iya nyadi ke tengau nuan. Ba kitai ti arap, Tuhan Jesus siku aja ti nyadi ke tiang pemun. Sebut ke jaku tiang pemun. Nyadi ke penatai semua utai ti diguna kitai. Sebut ke jaku nyadi ke penatai semua utai iya ti diguna kitai. Perati ke leka jaku sebedau kitai meda nama ti ke dibacha kitai tadi. Ba Masmur 85 ayat ke 13. Perati ke nya. Tadi kitai mina ngetu ayat ke 12. Ba ayat ke 13, leka jaku tu perati manah-manah. Pengelurus deka bejalai dulu ari Tuhan lalu nyedia ke jalai. Nyedia, bisi ngi kedua ayat translation baru, ngerandang jalai. Ngerandang jalai. Now, this is the word of God. Tok leka jaku Tuhan. Sebedau kita nyingkang ngagai tahun baru, kita nemu nama arti leka jaku ngerandang. Diri ke jari, sapa enda nemu leka jaku ngerandang? Ngi leka jaku uh, di, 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 kedua ya, uh, nyedia lah. Diri ke jari sapa enda nemu jaku ngerandang? Bini aku enda nemu, boboi enda nemu. Okey, nanya indai, nanya indai. Okey. Leka jaku ngerandang retinya orang nebas jalai ke kitai dulu. Jalai nya udah disedia, kitai semina niti nya aja. Ya, niti nya aja, nengah nya aja. Now, perati leka jaku tu ba ayat ke berapa tadi? 13. Lebuh kita nyingkang ngagai taun 2024, Tuhan udah ngerandang jalai, udah nyedia ke jalai ngagai kitai ti arap ke iya. Amin. Ngagai kitai ti arap ke iya. Udah nya, baca ayat ke-12. Nama semaya iya ba ayat ke-12 dia. Dia madah, Tuhan deka ngasuh kitai nyadi kaya raja, lalu kitai deka bulih ngetau. Wow, nama reti pengamat nya? Nama reti semaya nya dah? Nah, reti semaya nya iya nya perati ke leka jaku tu. Nama utai ti dikereja kitai nya reti nya. Nama utai ti dikereja nuan, nuan deka diberekat. Jaku English aku rindu meda istilah jaku English tu munyi tu. Whatever you touch, it turn into gold. Keteguk nuan, iya ngasilka buah. Iya ngasilka buah, reti nya ngenataika berekat ngagai pengidup nuan. Amin. Nya reti kai leka jaku nya. Ya, nama utai ti deka lebuh nuan bumai. Ya, lebuh nuan bumai, nuan Tuhan berkat tanah nya. Amin. Lebuh nuan besekula, Tuhan merekat pelajar nuan. Lebuh nuan bekerja, Tuhan merekat eh, pengawa nuan nya. Amin. Nama utai dipeda aku ditu? Utai dipeda aku, His favor is upon you. Iya nya pengasih iya, berkat iya ngau nuan. Amin. So pegai pengamat leka jaku tu lebuh kita nyingkang ngagai 2024. Anang sekali munyi tu. Enti utai nyadi, nyadi mah. Ya, nya nasib aku menya enti utai nya manah nyadi kenu ko. Padah ngores pia, semayang kitai tu ukai semayang nasib. Padah ngores pia ukai nasib. Nadai utai ke kumbai nasib-nasib. Iya ke leka jaku Tuhan diasuh iya kitai bepegai ba pengamat jaku iya. Kitai belalau ba pengamat jaku iya. Laban leka jaku nya iya nya leka jaku ti ngundan berekat, ti ngundan pengidup, ti ngundan masa depan. Amen. Haleluya. So, ba taun baru tu leka jaku Tuhan nyampung nya baru. Tadi aku nyebut umai. Umai kitai besai, umai Tuhan besai. Amin. Kitai percaya ba taun 2024 tu kitai mayuh ngetau semengat mayuh datai ngagai perintah iya. Enti kitai bejaku pasal ngetau, lemak tu kena. Bisi orang ninga aku? Lebuh orang ngetau lembap tu kena. Enda ne ya. Nama jaku kitai deh? Sikal. Sebut ke jaku sikal. Amin. Regas. Anang ngasuh utai merekat uh, uh, nanggul kitai. Anang ngasuh utai nanggul kitai. Amen. Indah utai ti paling badas disebut kitai, utai ti paling badas, anang ngasuh nya nanggul kitai. Kitai mesti ngenulu ke Tuhan dalam pengidup kitai. Bisa orang ninga aku? Nya alai ba taun 2024 tu. Anang ngasuh ketegal anak nyadi ke alasan nuan nuan nak mela Allah Taala. Anak iya nya berkat ari Tuhan. Bisa orang dengar aku? Anak iya nya nama? Berkat ari Tuhan. Sebut ke jaku berkat. Berkat. Ukai nyadi ke roadblock. Tang nyadi ke berkat. Kini nuan mela baik ya. Tuhan ngasai ke dinga ya mega ngasai ke berkat Allah Taala. Bisa orang dengar aku? Yes. Tuhan merekat penghidup kita. Tok semaya Tuhan. Amen. Udahnya pulai ngagai leka jaku tersebut kita ditu. Bak Mazmur Kena baca kita tadi. Ya, ia tentu sedia. Nama ayat ke-9 dekat ngelepas atau ke ngidup orang ti ngemesai ke ya. Perut sebutlah ke Jakub, ngemesai ke ya. Nama arti leka Jakubnya? Si kata kunci dia ngemesai ke ya. Jakub pemuka tadi Tuhan ngerandang jalai ke kita. Ya, ngerandang jalai ke kitai, nyedia ke kitai, janji iya nuan Tuhan deka merekat. Udah nya nama agi leka jaku iya dia madah. Ngagai orang ti nama? Ba ayat ke-9 nama dia? Iya tentu sedia deka ngelepas ke ngelepas tau ke ngidup ke orang ti ngemesai, sebut leka jaku ngemesai ke iya. Ngemesai ke sapa? Ngemesai ke sapa? Ngemesai ke Jesus. Ya, ngemesai ke Jesus. Amen. Now, perhatikan ke jakuknya. Ngagai sida ti ngemesai ke iya, ayat ke-9 dia, ayat ke-9, mulia iya, sebut ke jakuk mulia iya. Kuasa iya deka diau di menua nya. Perhati leka jaku nya, mulia iya, kuasa iya, aku ngambi dua iti salin, salin ditu mulia, salin siti nya kuasa. Okey. Mulia iya enggau kuasa iya deka diau. Lalu ambil kita ke semaya Jesus Christ Jesus bab 17, John 17. Mulia yang udah diberi. Jakut Tuhan, udah nama tadi? Udah diberi bab John 17. Kuat mulia yang udah diberi. Now, ambil Jakut tu. Enti kuasa iya, mulia iya udah diberi, dini nu kuasa iya nya, dini nu mulia nya diau dah. Aku nanya baru. Enti mulia iya tauka kuasa iya udah diberi ngagai nuan, dini endur iya diau deh? Diau dini? Iya diau ba kitai. Kan jaku Tuhan madah kitai tu rumah Allah Taala. Betul enda? Kitai tu nama? Rumah Allah Taala ti alai endur iya diau reti empa leka jaku nya dinga manah-manah reti leka jaku nya you are the carrier of his glory. Nuan ti pemai mulia iya. Amen. Nuan ti pemai nama iya. Nuan ti pemai kuasa iya. Enti nuan nemu diri empu ngemai mulia, ngemai kuasa iya, it's up to you to release that. Amat enda? Is it true? It's up to you to release that glory. Laban iya udah bisi ba nuan. Nya tepulai ke ba nuan. Ada ke nuan ngelala, ada ke nuan nemu, mulia iya udah bisi ba nuan. Kuasa iya udah bisi ba nuan. Enti nuan nemu, enti nuan ngasai, dia nuan, yes, you have a message to bring. Nuan bisi pesan ti debai ngagai dunya tu. Amin. Yes. Tu iya nya leka jaku Tuhan. Ayat ke-10. Ayat ke-10 nama agi utai dipeda kitai dia. Ba ayat ke-10 pengerindu enggau penetap ati deka betemu. Peratika ke jaku enti nuan macha nya tak ngelansa lalu enda entu faham. Pengerindu enggau nama? Enggau penetap ati deka betemu. Pengerindu enggau penetap ati deka betemu. Pengerindu nuan ke Allah Taala. Pengerindu nuan sapa iya ba nuan. Pengerindu ngagai pangan diri. Zi leka jaku ditu madah, Dinga, pengerindu kitai sereta enggau penetap ati kitai deka betemu nya ti ngasuh pengidup kitai majak betumbuh. Sebut leka jaku majak betumbuh. Ya, majak betumbuh. Reti nya enti kitai udah betumbuh ba 20 23. Lebuh pengerindu enggau penetap ati kitai ke Allah Taala nya majak enggau kitai, 20 24 nuan majak betumbuh agi. Bisi orang ninga aku? Nuan nama tadi? Majak betumbuh agi. Tang dalam semua penumbuh kitai menyadi dalam Tuhan dinga tu. Semua penumbuh kitai hundred percent bisi penguji. Sebut leka jaku bisi penguji. Ya, tang lebuh kitai ngalahka penguji nya, nya ti ngasuh nuan betumbuh agi. Amin. Nya ti ngasuh nuan nama? Betumbuh agi. Lalu majak mansang badas agi. Sebut leka jaku badas agi. Suba udah badas, Taun tu badas agi. Amin. Udah nya nama agi? Suba udah mansang, suba udah manah. Taun deka datai tu mansang manah agi. Wow. Nama reti empa leka jaku nya dah? Ya. Reti nya nuan bisi progress ba pengidup nuan. Nuan bisi pemansang ba pengidup nuan. Tang pengerindu enggau penetap ati dua iti nya betemu begulai nya ti ngasuh nuan mansang, majak betumbuh, majak badas, majak manah. Nama agi majak ngereja utai ti ngerinduka ati Allah Taala. Amin. Majak ngereja utai ti ngerinduka ati Allah Taala. Nama kebuah? Laban lebuh nuan bisi pengerindu enggau penetap ati. Ya, enti ati orang nya enda tetap, nama penyadi deh? Nama reti timbal tetap? Kechul, kechul. Nemu jaku kechul-kechul? Diri ke jari sapa enda nemu jaku kechual kechual. Enda nemu ha. Okey. Agi ke siku aja enda nemu. Ya. Erti nya ngereja nya ya tekalam nya udah nya enda agi enda tetap deh. Tak kechual kechual aja. Okey. Tang leka jaku ti selalu disebut kitai ketup lelabi. Nama istilah ketup lelabi? Kereja sampai habis. Amin. Haleluya. So leka jaku ditu madah majak ngereja utai ti ngerindu ke ati Allah Taala. Ya, ba taun 2024 tu. Menyadi dalam Tuhan, lebuh kitai bisi nilai ti bansa tu. Ya, majak deka ngereja pengawa ti badas ke Allah Taala, menyadi pengidup nuan enda sebaka agi. You will experience a lot of good thing in your life. Nuan deka ngasaika mayuh utai ti badas nyadi ba pengidup nuan. Amen. Yes. Dinga tu, nuan deka ngasaika mayuh utai ti badas ba pengidup nuan. Amen. Majak deka ngemuliaka nama iya. Ya, majak deka nama tadi? Ngemulia ke nama nia lebuh pengerindu enggau penetap ati nya begulai. Pengerindu ke Allah Taala, penetap ati kitai ti enda kechul-kechul nya tadi. Wow, nya ti ngasuh nuan majak deka ngemulia ke nama Allah Taala. Majak deka ngereja peneka iya, to do his will. Ya, melakukan kehendaknya. Amen. Ukai kehendak diri empu tang kehendak Allah Taala ba pengidup kitai. Amen. Haleluya. So nya ti ngasuh pengidup kitai disimpul aku tadi ngasuh iya betambah mature, matang dalam Tuhan. Amen. Lebuh pengerindu enggau nama penetap ati ti penetap ati tu begulai. Pengerindu enggau penetap ati nya ti ngasuh Kitai tetap ati, liat ati ngereja pengawa. Sebut leka jaku, tetap ati, liat ati ngereja pengawa. Ukai kechul-kechul. Okey, padah ngurus pia, ukai Kristian manchal. Ya, padah ngurus pia, ukai Kristian manchal. Ya, nemu jaku manchal? Ya, nemu kan? Nama reti jaku manchal? Ngai ninga, nak ninga, nya terus kemai manchal. Ya. So, ba tahun 2024 tu, enti 23, 23 kita nentu ka ninga. Tahun 24, Tuhan asuh aku ninga agi. Okey. Awak ke kitai nyadi anak ti ngasi. Tetap serta liat ngereja peneka Tuhan datai ke taman, datai ke tembu. Amin. Lalu datai ba lebuh kitai meda baka taun tu dua bulan 12 lebuh kitai merening terus ngagai bulan satu wow. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Nya kebuah malam tu aku uh, bisi ngasuh sekeda okay, uh, Andy bisi meri nama kesaksian. Ha? Okay, kita buka malam tu. Okay, siapa teka meri nama? Meri kesaksian. Madah beri beri nama au ngai ke kelalu mayuh lagi kangau ke magal ngena mesti deka nemu ke sapa ke datai okey. Meri kesaksian lebuh kita merening ngagai 20 23 bepun ari bulan 1 tu iya nya bulan 12. Nama ti udah kerja Tuhan nengah pengidup nuan. Ya, ba taun tu. Amin. Lalu udah nya lebuh kita nyingkang ke mua lebih agi ari nya tai ke sampi kitai. Ya, lebih agi ari nya. Amin. Yes. Wow, Tuhan kitai badas. Ayat ke bab uh, ayat ke 10b. Ya, poin ketiga. Pengelurus enggau pemaik deka beberap. Kala kita belematika leka jaku tu, pengelurus enggau pemaik deka beberap. Nama reti leka jaku nya dah? Siti da, nama reti jaku beberap? Ha? Ha? Awan madah ba English besium ko ya. Ke, temu aku English kiss ko English kau. Ya. Okey. Eh, besium kena salian dia. Okey, beberap. Ya. Okey, so nama reti leka jaku nya dah. Okey, nama reti leka jaku tu ba kitai? Pengerindu okey. Okey, pengelurus. Pengelurus enggau pemaik deka beberap. Nama timal pengelurus? Bingkuk. Okey, bingkuk. Reti nya nya pengidup lama, betul? Okey. Nama timal pemaik? Nadai pemaik lah. Ya, nadai shalom lah kan? Tang lebuh pengelurus nya, ya, beberap pangan diri, awan madah kiss enggau pangan diri. Okay, so nama reti leka jaku nya? Reti leka jaku nya, pengidup ti lama nadai agi, iya ti nekul nanggul kitai. Amin. Amin. Ya, pengelurus tadi nama timal ya, nak lurus kan? Reti nya semua pengidup ti lama, penekul, Penekul. Utai nya ditinggalka. Pengidup ti lama nadai agi. Iya ti baru udah datai. Pengelurus enggau pemaik nyadika pegai singkang pejalai pengidup kitai. Amin. Now, lebuh nuan nya nyadika nilai singkang pengidup nuan, nuan terus meri pangka ti besai. Nuan nama tadi? Nuan nama? Terus meri pangka ti besai. Tang ti pengelurus enggau pemaik enda beberap pangan diri, jauh kitai meri pangka ti besai. Reti nya pengidup ti lama nya nyadika penekul. Nuan bisi gifts, nuan bisi pemeri, nuan bisi talenta. Tang laban pengelurus nadai di dia nya ti ngasuh talenta nya enda dikena enggau badas. Nya ti ngasuh pemeri nya enda kena enda dikena enda be enda um, bekesan. Ya. Tang nama ajar jaku Tuhan ngagai kitai pagi tu? Iya madah pengelurus tu udah diberi Tuhan. Nya kebuah iya bejalai jaku Tuhan kena Ngeluruska pengidup kitai, iya ke bingkuk nadai agi. Amin. Kena ngeluruska pengidup kitai, kena ngemadas, kena ngemanah, kena ngemanahka pengidup kitai. Haleluya. Nuan terus meri pangka ti besai. Pengidup ti bingkuk nadai agi. Pengidup ti nadai mai pemaik nadai agi. Tang nama utai ti bisi? Enti pengidup ti mai pemaik nadai agi, nama utai nama ti bisi dah? Pengidup ti mai pengelurus. Sebut ka jaku pengidup ti mai pengelurus. Ba taun 2024 tu, sampi aku tiap iku bala kitai ditu, Padang Urus Pia, tiap iku bala kitai uji tegu enggau orang tisi nuan. Nuan bakih. Nuan menyadi. Amen. Nuan wai sulu. Okey. Ya, leka jaku ditu pengidup kitai deka mai pengelurus. Sebut leka jaku mai pengelurus. Mai pemaik. Amin. Kitai deka mai pengelurus, kitai deka mai pemaik. Dalam runding nuan, nama reti leka jaku enti nuan mai pemaik pengelurus, enti nuan pemaik pemaik? You are the change agent what? Amin. Nuan nyadi nama? Duta perubahan. Amin. Kitai tu nyadi ke pengubah. Ya, enda ga tema ke diberi Tuhan ngagai kitai ngelawa negu ngubah. Nuan nyadi ke pengubah. Amin. So ba taun 2024 tu pegai pengamat leka jaku Tuhan tu. Ya. Kitai nyadika pengubah. Kitai terus meri pengidup, nyadika chunto, nyadika teladan, nyadika chuan pengidup orang. Nya terkesemak nuan nyadi garam, nuan nyadi penampak iya. Nuan nyadi nama? Nuan nyadi nama? Nyadi garam enggau penampak iya. Anang ngasuh garam nya tabal. Padah ngurus pia, anang ngasuh garam nuan tabal. Anang ngasuh garam nuan kena indik, kena lunjak orang. Bisi orang ninga aku? Tang awak ke kitai tu ti kesemak ke garam, garam ngasuh lawak nama? Ngasuh lawak nya nyamai agi. Garam kena nama agi? Kena nenga ngenan ke dagin. Ngai ke kasam nuan nyadi but. Ngai orang meli kasam ti udah but. Enggai ikan masin, enggai orang meli ikan masin ti enda chukup garam. Amat enda? Amat enda? So awak ke pengidup kitai 2024 amat nyadi garam kena ngenan nama-nama utai ke ngelingi nuan ya dia, nama-nama utai ti ngelingi nuan dia, lebuh nuan beperanan nyadi garam dikena Tuhan besampi kendul nya anang malas besampi, padang sepiak anang malas besampi. Anang siti dah, anang ngelusuk besampi. Bisi orang kelalu ngelusuk, kelalu malas kedua ya. Besampi, indah makai mega beketu, eh Tuhan baka sampi ku kemari, amin. Nya kelalu ngelusuk nya dah. ya. Kedua ya madah ke dalam pun tak nak nemu. Eh, dah ulih aku dek aja besampi lagi kun ko. Ya. Padah ngurus piak nadai jaku nya. Lebuh kitai nyingkang ngagai 2024, ingat iya ke lama udah nadai agi, iya te baru udah datai ba pengidup kitai. Haleluya, datai ba pengidup kitai. Menyadi dalam Tuhan dinga tu, dunya penuh enggau pemingkuk, penuh enggau nadai pemaik. Amat enda? Dunya tu penuh enggau pemingkuk. Pemingkuk ba runding, pemingkuk ba ati, pemingkuk ba pengawa iya. Nadai pemaik mimit. Ya, nadai pemaik mimit, pemaik mimit. Bacha aja surat khabar nama utai ti nyadi. Lebih agi ba Malaya din nama utai ti nyadi. Ya. Nadai pemaik mimit. Nya kebuah aku nyebut utai tu. Kristian, reti nya tiap iku bala kitai, you have a message to carry. Nuan bisi pesan dibai ngagai dunya tu. Amin. Kitai bisi nama? Kitai bisi pesan. Ya, nuan bisi message ti dibai ngagai dunya tu. Message nya message nama? Message pengadang. Message nya message nama? Message pengerindu. Message nya message nama? Message pengidup. Tu terkumbai kitai berita manah. Amen. Berita manah, berita pengidup ti ditemu kitai dalam Jesus Kristus. Ya, berita ti ditemu kitai, pengidup ti ditemu kitai semina nengah Jesus Kristus. Ngagai ngagai orang ti enda nemu Tuhan Jesus, Tuhan Jesus tu nyadi batu sandungan ngagai sida iya. Nyadi batu penekul ngagai sida iya. Tang ngagai orang ti ngelala nemu Tuhan Jesus, Jesus nyadika batu pemun pengidup sida iya. Sebut ke jaku pemun. Amen. Pemun pengidup sida iya. Wow, menyadi pegai pengamat leka jaku tu. Nuan bisi message. Padang urus pia. You have a message. Ya, nuan bisi pesan ti debai ngagai dunya ti teruk tu. Ya, ti rusak tu. Ya, you have a message to carry into this broken world. Ya, ba dunya ti penuh enggau pengerusak tu. Amen. Yes. Poin keempat, ayat ke-11. Ayat ke-11 leka jaku dia madah Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Penaluk mensia deka niki ari dunya. Si perati ba genteran nya. Aku nanya kita, nama reti nya ba kita lebuh kita macha sekali aja, penaluk mensia deka niki ari dunya. Nama reti nya? Ya, lebuh kita macha jaku nya, Ya penaluk. You know? Bah penaluk artinya penaluk pemadas ati kitai, pengawa kitai, utai ti dikereja kitai nya ti bebau rengut. Sebut ka jaku bebau rengut ngagai Allah Taala. Amen. Enda ga leka jaku Tuhan madah we are the living sacrifice. Kitai tu nyadi piring ti ke nama? Piring ti ke idup. Pengawa kitai nya, pengawa ti badas nya, nya nyadi piring ti babau rengut, nya ti niki ngagai serega. Iya ke disium Allah Taala ti nyebut badas amat. Amen. Nya ti ngerinduka ati Allah Taala. Pengawa kitai ti badas ngenyenangka ati Apai kitai ti di serega. Amen. Tang pengawa kitai ti manchal, padah manchal, nya ti ngasuh ati Apai tusah. Nya ti ngasuh ai mata labuh. Tang pengawa ti badas nya ti ngasuh iya nyebut, Well done, my son. Well done. Amen. Lebuh ke nyebut son, nyebut sama daughter mega au, semua sama. Okay? Well done. Manah amat. So menyadi dalam Tuhan, pegai pengamat jaku tu. Pegai. Ya. Pengawa badas kitai baka piring ti bebau rengut. Disium Tuhan ari serega, lalu nya ti ngasuh ati Allah Taala puas. Poin ke kelima ba ayat ke 11 B. Aram kitai macha ba ayat ke 11 B nyebut munyi tu. Nama pengawa Allah Taala ngagai kitai? Leka jaku iya dia madah ba ayat ke beberapa iti ayat ditu, ba ayat jaku Tuhan bisi tiga iti utai ke disebut aku ditu. Okey, ba pengawa Allah Taala, nentuka pengawa Allah Taala. Ya, nombor satu. Ya, nombor satu, pengelurus Allah Taala deka nilik ke baruh ari serega. Perati leka jaku nya nilik. Nama reti jaku nilik? Aku nanya kita, nama reti leka jaku nilik? Meda enda ya? Ngemata enda ya? Enda ya? Perati leka jaku nya, pengelurus Allah Taala deka nilik ke baruh ari serega. Tadi pengawa kitai deka datai ngagai serega. Bebau rengut kan? Udah nya Allah Taala nilik. Ya, Allah Taala meda. Allah Taala ngemata deka ngelindung, deka nyaga lalu deka merekat kitai lebuh iya nilik kitai. Iya enda nilik ke nya, oh kesian nya sanu, kasih nya sanu. Nadai jaku nya padah ngurus pia, padah nadai jaku nya. Ya. Apai kitai penuh enggau pengasih. Kitai nyebut God is love. Amen. So lebuh iya nilik kitai, merening kitai reti nya iya ngemata ke kitai. Iya nyaga kitai, bayak nya siang, bayak nya malam, bayak nya kitai bekerja, tau ke besekula, tau ke dini alai, Tuhan enggau kitai, ngemata ke kitai. Amen. Lebuh kitai nyingkang ngagai 2024 tu, pegai pengamat leka jaku iya tu. Masmur 121. Ari ni tulung kita datai? Tulung kita datai semina ari Tuhan ti enda ngantuk, ti enda tinduk. Iya ti nyaga kitai baik nya siang tauka malam. Baik ke nya di rumah tauka di tanah. Baik kitai besekula tauka benung bekereja. Tuhan enggau kitai. Nombor dua, nama semaya Tuhan dia madah. Okey, bisi tiga iti pengawa iya. Ba ulang adat. Sebutlah ke jaku ulang adat. 20 ayat keempat. Ya, ayat keempat nyebut munyi tu. Aku rindu amai meda leka jaku tu ayat keempat. Laban Allah Taala kita deka bejalai enggau kita. Nombor satu perati leka jaku dia. Bejalai enggau kita. Sebut leka jaku Allah Taala bejalai enggau aku. Nama reti jaku nya iya bejalai enggau kitai? Kan nama iya Emmanuel? Tuhan enggau kitai. Reti nya iya lebuh iya sebut leka jaku bejalai, journey, iya enda ngasuh nuan rebah, iya enda ngasuh nuan tekelincil, iya enda ngasuh nuan labuh. Reti jaku nya, iya mengkang megai nuan. Amen. Ratlu, enti iya megai nuan enggau nuan, leka jaku dia rest assured, whatever you do will be fruitful, will be successful. Amen. Nama pengawa ti dikereja kitai deka pulai ke berekat ngagai kitai, ukai pulai ke pemedis. Laban nya kebuah Tuhan Jesus datai ngagai dunya tu, John sepuluh, sepuluh b, deka meri kitai pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Amen. Nama agi? Ya, ba ayat agi ba ayat keempat nya, ulang adat. Beperang ngarika kita. Wow. Sapa beperang ngarika kitai? Tuhan Jesus. The battle belong to the Lord, not belong to you. Peperangan ngi Tuhan. Nya alai jaku Tuhan madah bukan kuat, bukan gagah, tetapi oleh rohku, kata Tuhan. Ukai enggau pengering nuan, ukai enggau pemintar tang ulih kuasa Allah Taala. Tuhan beperang ngarika nuan, ngarika kitai. Pengawa kitai dah. Nama pengawa kitai enti Tuhan beperang ngarika kitai? Pengawa kitai dinga mana-mana. Pengarap kitai mesti ba Iya aja. Amen. Yes, mesti ditum. Nama pengawa kitai? Relax. Jaku Tuhan madah, be still and know that I am God. Jenuh lalu kelala mah aku tu Tuhan. Amen. Enti kitai enda nemu jenuh. Enti kitai enda nemu jenuh, nemu jaku jenuh kan? Be still. Ya, nuan enda nemu Allah Taala nuan bekerja. Nuan mikirka nuan bekerja lalu mansut ka sil. Perata perati ke leka jaku tu. Allah Taala ti beperang ngari ke nuan. Nama agi dia madah? Wow, peratika ayat keempat ujung iya, ayat keempat ulang adat. Lalu meri kita pemenang. Lalu meri nama? Meri pemenang. Wow. So pemenang ukai ketegal nuan. U pemenang ukai ketegal you know pemandai, pemaik, penyigat, pemajik. No, pemenang iya nya ketegal Allah Taala. Berkat pengidup iya nya ketegal Allah Taala. Ba pengidup kitai. Count every blessing come from God. Datai ari Tuhan. Amen. Yes. Lebuh kitai nemu nya datai ari Iya, kitai beterima kasih. Poin ketiga, dua bansa Israel. Sebut leka jaku, dua bansa Israel. 20 ayat ke-15. Ayat ke-15. Nama padah Tuhan dia madah ba ayat ke 15. Tuhan madah dinga kita enda tau lembut atau ke lemi semangat. Nama utai leka jaku dia madah? Nama sebut dia anang lemi. Anang lemi nama? Anang lemi semangat. Laban ti nuan lemi semangat, chunto, sebedau nuan bai orang main bul, sebedau nuan ke padang udah nyebut nadai jalai tim kami tu sigi udah nya lagi, udah meh kita dah. Amat enda? Tang leka jaku Tuhan dia madah, anang lemi semangat. Nama reti jaku anang lemi semangat dah? Yakin. Bisi orang ninga aku? Yes. Kitai mesti yakin, confident Tuhan enggau kitai. Amin. So lebuh kitai nyingkang ngagai 2024 tu, singkang enggau confident, singkang enggau yakin. Anang nuan meda, aduh, dah tu aku dah gelam enggau. Nemu tu aku? Yakin. Padah ngurus sepiak, yakin. Jok-jok ke bakih dari sepiaknya, yakin. Ya, mesti bisi confident. Amin. Laban nya leka jaku Tuhan madah. Indah leka jaku Tuhan mega ngagai ngagai Joshua. Ingat Joshua bab ti kesatu ngagai uh, ngagai Joshua Tuhan madah kering sereta berani. Leka jaku ditu madah anang lemi semangat. Ya, udah nya tauka tauka takut nyatup bala soldadu ti mayuh nya. Anang takut. Anang lemi semangat. Laban enti nuan takut, enti nuan lemi semangat, nama reti leka jaku nya? Nya ti ngasuh nuan cripple. Nama jaku cripple? Nya ti ngasuh nuan cacat. Enda tekereja ke utai. Cacat. Padang urus pia anang cacat. Ya. Nama reti jaku cacat? Timpang pendiau. Anang timpang pendiau. Peda kitai ditu orang keriung-keriung amat. Amat enda? Amat enda? Wow. No. Sapa kala meda iya ke nadai kaki, nadai jari? Sapa nama iya? Nick. Pastor Nick. Ya. Pastor Nick, iya nadai kaki, iya nadai jari. Endang amat permulaan lebuh iya betempuh ngutai nya sampai ka munuh derempu. Tang nama leka jaku iya madah? Amat, ku iya, aku tu timpang pendiau. Tang mayuh agi orang ke bisi jari, bisi kaki nya timpang lebih agi ari aku. Sida enda tekereja ke utai ti dikereja aku. Ha ha. So kitai ti bisi jari, bisi kaki anang timpang, anang ngaga diri empu timpang. Kitai ti bisi anang baka Moses, kitai ti bisi mulut Tuhan madah sapa te meri diri mulut nya dah. Enda aku nemu bejaku Tuhan sampai Tuhan ringat. Enti dia enda nemu menyadi dia nemu Arun. Padah ngurus pia anang baka Moses ga. Ya. Dek besampi, enda aku nemu ah. Taun tu enda nemu, taun nyin enda nemu, taun nyin ila napa lah tu. Nya Kristian enda nemu kah? Ha? So au. so lebuh kita nyingkang ngagai taun baru tu. Taun baru tu yakin. Amen. Ku yakin nama jaku lagunya? Ha? Tuhan hadir di sini. Amen. Kita mesti yakin. Haleluya. Nama agi? Aha, tanduk ia baru. Tanduk ia baru ba ayat ke-15, dua bangsa Israel 20. Ba last verse ya. Perang tu perang Allah Taala, ukai perang kita. Nyemetak amai madah ditu kan. Perang tu perang Allah Taala ukai perang kita. Dinga menyadi dalam Tuhan, munsuh kita enda dipeda. Munsuh kita enda dipeda. Munsuh kitai nya Sitan. Munsuh kitai ukai darah enggau dagin, ukai, ukai mensia. Munsuh kitai iya nya kuasa pemetang. Nya kebuah menyadi dalam Tuhan, berening ngagai Tuhan belama. Kena ku nyimpul semua utai tu. Iya nya simpul aku ba Matthew 6, 33. Simpul iya lebuh kita nyingkang ngagai 2024 tu. Iya nya giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Kitai mesti ngiga perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Perintah Allah Taala bejaku pasal Jesus. Giga dulu Tuhan Jesus enggau pengelurus iya. Amin. Baru semua utai ke dipadah nya tadi deka di Empu nuan, deka dipenggi nuan, deka diasai ke pengidup nuan. Amin. Giga nama? Dulu perintah Allah Taala. Giga dulu Jesus. Anang ngiga dulu utai bukai. Anang ngiga utai ke ulih dipeda, utai ke ulih disium, utai ke ulih disepi, utai ke ulih diasai kitai. Tang giga singkang enggau iman kitai, giga Jesus. Ukai reti iya belalai, iya madah iya mengkang enggau nuan belama. Tang iya deka ngasuh nuan semak sesemak enggau iya. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, kingat ke leka jaku tu. Tu iya nya taun 20 23 ke pengujung enda. Hari ke pengujung, Sunday ke pengujung. Pegila iya nya satu hari bulan. Satu hari bulan. My prayer Start well tomorrow. I hope we can preach that next week. Start well. And we want to end well in December. Kita kat bepun ngau badas. Lalu kita kat mujung ngau badas. Kita bepun bak janji semaya jakuk Tuhan. Mazmur 85 tu. Kita bepegai ba Mazmur tu. Enti kita bedau meditate tu, meditate, enti kita bedau meditate, bedau macha tu, pulai lagi meditate, bacha tu. Cell group leaders ngagai semua bala kita ke bisi ditu. Ajal tu lebuh kita betemu hari lima tu ila. Nama reti jaku nya kena kita nyingkang ke mua. Nama reti leka jaku tu? Yes. Lalu aku ngasuh uh, ari atas namanya sel group leaders namanya what what call Ketua zone. Ketua zone to monitor all this. Ya, monitor. Meda semua bala ketuai sel group meditate leka jaku tu. Nama kena kita nyingkang ke mua. Belemati ke tu. Mazmur 85. Haleluya. Tuhan Jesus, terima kasih ke tahun 2023. Lalu lebuh kami meda utai ti nyadi, utai ti udah nyadi, kami beri nyebut terima kasih. Terima kasih mayuh-mayuh Tuhan. Lalu awak ke lebuh kami nyingkang ngagai 2024. Beseruan ke leka jaku nuan. Bepegai ba leka jaku nuan. Bepengadang ke ba leka jaku nuan. Lalu nya lebuh kami nyingkang pegila kami want to start well. Kami deka bepun enggau badas Tuhan. Kami deka bepun enggau badas. Lalu awak ke pemadasnya. Awak ku titik badasnya. Terus nyadi ke berkat datai ngagai ujung taun. Lalu nama nuan siku aja dimuliakan. Nama nuan siku aja tiga diketinggikan. Berkat tiap iku bala raban Tuhan. Semua ministry-ministry kami Tuhan. Berkat semua ministry Tuhan. Oh awak ke nuan ti ngau kami. Lalu terus ngau kami meda tiap ministry di kemata ke nuan. Tiap ministry deka bertumbuh, deka diberkat, deka leka jaku nuan utai ti kaya deka bertambah datai. Berkat nuan. Oh Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih. Rindu nuan Pengasih nuan enda habis Pengidupku Dipegai jari nuan Hari maya aku jani Catai suntuk hari Ku berlagu Kepemanan nuan Tuhan. Ku rindu nuan Pengasih nuan enda habis Pengidupku. nuju Nuan. Nuan ngiring ku nengah api Taja betan Nuan tetap semak enggau ku. Nuan meh apai ku, Nuan meh pangan. Berlagu ke pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidupku, sepemanjai pengidup aku. Oh. Pemanah Nuan bisi enggau aku, Enggau semua sebut aku. Belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidupku, sepemanjai pengidup aku. Haleluya. Pemanah Nuan bisi enggau aku, Enggau semua sebut aku. Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Aku nyerah ke pengidupku semuanya ngagai Nuan. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Sepemanjai pengidup aku. Pemanah Nuan bisi enggau aku, Enggau semua sebut aku. Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku. Haleluya. Pemanah Nuan bisi enggau aku, Enggau semua sebut aku. Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Amen. Dalam hadirat Tuhan tu aku ngasai ke belapai. Belapai ulih nuan besampi ke ruang bilik nuan dia tu. Sampi ke bini, sampi ke belana, sampi ke ruang bilik nuan. Kebuah aku nyebut belapai, laban lebuh kita nyingkang sebagai unit ngagai 2024. Kita sebut Tuhan kau ruang bilik kami. Haleluya. Tuhan Jesus, aku besampi ke semua bala anak-anak, semua bala unit ruang bilik di Tuhan. Jari Nuan terus ngau kami. Jari Nuan terus ngau tiap ibu kami. Lebuh kami nyingkang ngagai 2024. 2024. Nuan berkat kami. Nuan ngau tiap ikut kami Tuhan. Lalu tadi badas terus nyata nyati. Berkat Nuan terus ngau tiap Apai kami. Nuan mah Tuhan kami. Ti enggau kami nyingkang ngagai 2024 tu Tuhan. Lalu pengelikun Nuan, pemaik Nuan, pengelantang Nuan terus enggau kami. Jesus Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu meh badas. Awakka lebuh kami nyingkang ngagai 2024 sebagai keluarga lalu keluarga besai ba CBC kami nyingkang dalam pengamat jaku nuan semaya jaku nuan Jesus iya ti lama nadai agi lalu iya ti baru dah datai iya ti baru tu kami ngasaika berkat kemenangan kemenangan dalam nuan Jesus terima kasih dalam nama Jesus haleluya haleluya amen amen Udah nya aku ngangau ke semua ketuai-ketuai pelayanan. Aku ka ngangau ke semua ketuai-ketuai pelayanan. Datai ke mua kita. Okay. Ketuai-ketuai pelayanan baik dalam house group, baik dalam uh, semua-semua pelayanan. Okay, semua-semua pelayanan, mulai by youth, ya, yeah, come. You know, uh, I need youth to come. Okay, uh, amen. Semua pelayanan, semua ketua-ketua pelayanan, amen. Datang semua. Haleluya. Amen. Tuhan berkat. Kita dekat bersampi ke ketua-ketua pelayanan lebuh-lebuh kita nyingkang ngagai 2024. Kita nyingkang dalam siti keluarga, siti unit bak CBC. Kita nyingkang ngau pemenang, ngau semaya leka jaku Tuhan tadi. Amen. Agi bisi bala ketuai ti kita nemu diripu. You know, dalam-dalam ketuai kita PKW ni bala kita. Okay, no, uh, come over. Amen. Haleluya. Kita dekat bersampi. Ya, bersampi ke bala kita. Amen. And important, very important bala ba PA. You know, you guys bisi mesti bisi ditu kedua ya. Ya. Laban beguna amat ya pelayanan ti cukup beguna. Okay, enti nadai bala PA din suara aku ti curak-curak ditu enda didinga bala. Ya. Okay, so uh, kita deka meda. Amen. Lalu ku semua kita bela lock hand ya. Lock lock hand. Okay. Ya, lock hand. Ya. Lalu uh, bala kita ba muanya ku diri ngasuh kita diri ke jari. Ya, diri ke jari kita sampai ke bala semua bala ketua-ketua pelayanan ditu. Okay, sampai ke sebala semua awak ke awak ke 2024 tu. Pelayanan kita ba CBC lebih agi berkesan. Lebih agi mujur. Lebih agi mansang. Lebih agi diberkat oleh Tuhan. Laban kita ninga semaya Tuhan tadi. Ya nilik ari serega. Ya meda kita, ya ngau kita. Peperangan ya nyak ngi ya. Kita semina nyebut tu aku Tuhan. Aku align aku empu ngau nuan, ngelurus empu ngau nuan. Nuan ti berperang. Kita meda kemenangan Tuhan ngau kita. Haleluya. Tuhan Jesus aku bersampi lalu nyerah ke semua mua tiap ikut bala ketuai-ketuai ketuai pelayanan-pelayanan di Tuhan. Sampai aku nuan berkat kami berlimpah-limpah Tuhan. Awak ke lebuh maya kami nyingkang ke mua ngagai 20 24 tu. Kami nyingkang ngau leka jaku nuan bak Mazmur 85 nya Tuhan Jesus. Ya nya berkat nuan ngau kami peperangan yang peperangannya ya nya nuan Tuhan. Lalu kami semina jenuh ngau nuan. Lalu dia leka jaku nuan madah nuan dekat ngemujual ke semua pengawak ti kerja kami. Nama-nama pengawak ti kerja kami Tuhan. Oh, bepuan bak ruang bilik, bak semua bak pelayanan, bak kerja, bak dini alai kami Tuhan. Oh, semua utainya ada berkat oleh nuan. Jesus, ku bersampi mega. Mayuh orang datang ngagai nuan. Semangat datang ngagai perintah nuan. Ba taun 2024 tu mayuh semengat beduyun-duyun datai ngagai nuan. Jesus, tu gerija nuan. Aku nyerahka tiap iku bala kami ngagai jari nuan siku aja. Awakka nuan terus enggau kami Tuhan. Seliah seliahka kami ari utai ti tau nganu tau ngemedis. Seliahka kami ari semua penyakit Tuhan. Seliahka kami ari utai ti ulih nyadika roadblock kami. Seliah. Lalu jalai raya ti udah disediaka nuan, nuan udah ngerataka nya Tuhan. Nuan udah ngerandang jalai Tuhan. Nuan udah nyediaka jalai. Kami semina nyingkang aja ke mua begulai enggau nuan. Nyingkang dalam pemujur, nyingkang dalam pemenang, nyingkang dalam berekat, nyingkang dalam pengadang iya ti udah diberi Tuhan ngagai kami. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Aku sekali dak nyerah ke tiap iku bala kami ditu Tuhan. Ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Apai, dalam nama Anak, dalam nama Roh Kudus kami dap sampi. Semua nyebut Amen. Tepik jari ngagai Tuhan. Amen. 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 Haleluya. Kita terus sampai nutup ke gempuru kita ini. Tuhan terima kasih ke pemadas Tuhan, terima kasih ke jago Tuhan. Jadi kita kau, jadi kelalau, jadi ketungkat, jadi kepegai kami. Semoga kami nyingkang ke tahun 2024. Aku percaya penyalai kami nya pigulai ngau Tuhan ti jadi ke Emmanuel kami. Allah Ta'ala ngau kami. Kami tak takut, kami mansang, kami tak takut pada musuh ti mayuh.